Lou leh lungsim a leng gel phak a neih louh kia tham lou in, ngaih leng ngaihtuah ngam louh thil tuni'n i phukha tou ua, i Hohoi in i hong paisanna ah, tuni a amah ngaina tu i hong paikhawmte tengteng, kou nawn i Toupa Jesu Khrist min in chibai buk in a, i hong na vaidawn masa hi. Ken leng i hun i sa nai het kei a, ken leng hun ka sa kei a, zan in a thu i ka za a, tua i conductor in hong gen gui a, i kisok mahmah, kiguih mahmah in a om a, i a ta leh naute i en a, i naupang neu chikchik ka hi lai ua, i hun i sa kei a. Huan a, i kiten hun uh i en a, hun tomchik sung kiteng ahi ua, hun i sa nai i tuan kei a. I huan a, i hiai sang a, i a lungkim huai lou zaw i chi lai ding a, kep leng kep man louh phial khop in a, don leng don man louh phial khop in a, hichi'n hong beisan nawn a. I hichibang hun i tuah lai in a, i a zate a ding a leng, i sok chauh hilou in a, kei bang in leng ka zi ka tate tung a hichibang thil tung ding in leng ka ngaihtuah ngei kei a, ngaih leng ka ngaihtuah ngam kei a. Hiai bang i lawmpa Suanlian tung a hong tun hi, i poi i sa mahmah mai a. Hichibang hun haksa a ding a, hichibang hun haksa chauh hilou in a, hun hong haksa tou zel ding ahi a, i den a, i saptuam sik a thu gen in a hong gen bang in a, khat tan a bei lou a, a ban a ban a ta leh nau etkolna leng hong pai tou ding ahi lai in a, bangchi lawmlawm ahi diam aw, chi louh theih louh, kidot thakthak louh theih louh dinmun in i om a. Laphuaktu khat in, thugentu khat in hichi'n ana gen a, Pathian kiang ah, Toupa Pathian kiang ah hatna ka ngen a, huchiin aman hun haksa a hong pia hi, hun haksa ka pal ding hong pia hi. Pathian kiang ah kipahna, nopna ka ngen a, hileleng aman tuh mi dahte, mi maimualte mu dingin a hong musak ahi, ana chi ahi. Pathian akipan a vualzawlna, kipahna, lungmuannate thakhat a hong tung ding hiam? Khatveivei sa kha sek a, hileleng ei tungtawn a, i lungsim tungtawn a, sunglam akipan in Pathian in na a hong sep chiangin, huai mai in a sawt daih zaw ahi. Laphuaktu Charles Albert Tindie in la a phuah, a background tomchik ka hong gen zual ding a. Amah hi sila suak leh salte ta ahi a. Kum 4 ahih in a pa'n a sihsan a, a nu'n a sihsan a, huchiin a kum nawn in a pa'n a paisan a. Amah leng a hong khangtou zel a, huchiin a suak leh sal a nasemte lak ah na a va sem ahi. Huchibang a na a va sep lai in a, Berlin ah, Germany ah, nidang a Second World War kidoupi nih lai vel hun ahi a. Huchia na a va sep lai in a, kum 17 vel ahih in lai sim ding dan, lai gelh ding dan amah leh amah in a hong kizil, a hong kizil a. Huchiin lai sim thei gelh thei in a hong om a. A hong piangthak a, i chi ding a, Pathian sapna hong za in a hong piangthak a. Huchiin a, California a hong pem a, Florida a hong pem a, huai mun ah biakin chowkidar in a va pang ahi. Huai mun ah kum 25 biakin chowkidar a caretaker a pan nung in a, kum bangzah hiam nung in huai mun mah ah a pastor ding in a hong pang nawn a. Huchiin zi a hong nei a, a zi toh ta giat a hong nei ua. A zi in a hong sihsan a, a ta tengteng amah etkol ding dinmun in a a hong om ahi. Huai tak in a, la khat a hong phuak a, huai tuh, tuin theisiam kei mahleh hang, den chiang a van ah amah toh i kituah chiangin i theisiam ding, ana chi ahi. Tuni'n a leng, hichibang hun haksa i tuah lai in, a biktakin i Suanlian, a nu, a sanggamte leh a inkuante leh tuni a hichibang hun haksat lai in, Pathian a kihihhatna lou ngal, Pathian kiang lou ngal a i muanna ding, i bitna ding i mu kei ding a. Tuni'n mipi a tam a, zing chiang hong tawm zaw ding a, zinghal chiang hong tawm ding a, a zinghal chiang i vante uh awl awl in a i rem ding ua, i omna munte uh a hong hawm mahmah ding. Hichi hun in a leng tuni'n a, Pathian a kihihhatna lou ngal, a lampi dang omlou ahi. Paul in Tun a kimlou in i thei a, limlang a i muh milmial bangbang in a i mu himahleh, bukimna perfection i hong tun chiangin kimaituah in a, amah toh i kimutuah ta ding ahi, chi in a Paul in Korinthte kiang ana gen. Tu in a zaw theisiam kei ni, i theihsiamna ding hun leng i hong lut ding. Huan i theihsiam theihna dingin ni leh kha leng hong lut ding. Himahleh, a hun hong sawt a theisiam mai hiam a i kingak sangin, Pathian a kihihhat dingin, Pathian a kitahlut dingin, Pathian mah muanna zong dingin, Pathian theihsiamsakna mah i ngen dingin tuni in i kichial ahi. Hiai toh kisai in a Laisiangthou mun khat pansan in thil thum, i kihanthawnna thu thil thum ka gen nuam a. Huai tuh, Samuel khatna bung 30-na hichi'n ana kigen a, David kumpi ding a thaunilh in a om a, gamlak a a om lai in, siampu zawlnei in a va pi a, huchi'n a thaunilh in a hong om a, himahleh kumpi thaunilh a om khit nungin kumpi laltutphah a tut ma in a Saul in, kumpipa Saul in thah dingin a zong a, huchi'n a mual a guam ah a hong tai, a hong tai a. Huai takin a aman leng sepaih bangzah hiam nei hih manin Philistine gam ah a hong lut ua, Ziklag mun ah a hong teng uh, a hong khosa uh, a hong kibu uh ahi. Huai Ziklag mun ah a hong khosak lai un a, Philistine te galdou dingin a hong kisa ua, kumpi David in a, kou leng ka hong panpih ding uh a chi a, a va kuan ua. Himahleh huai mite'n leng ana ngai kei ua. Na panpih uh ngailou ka hi uh. Galte lam a pang kha thei na hi uh chi'n ana ngai kei ua. Huchi'n a galdou ding a kuan ni thum bang huai lam a a om khit nung a hong kik ua. Ziklag mun a zi leh tate leh sepaihte zi leh tate omna mun a hong tun tak un a, thil mulkimhuai mahmah thil khat ana tung a, huai tuh a gintak khetlou a, ngaih leng ana ngaihtuah kha khetlou thil khat ana om a, huai tuh David zi leh tate, huan a sepaihpih, a seppih sepaihte, amah nungzuite zi leh tate tuh Amalek te'n gal lak in ana la gai ua. A inn a lou tengteng uh a hal tumsak ua. Huan a zi leh tate uh gal lak a la in a hing in, a kholam ah ana pua ua hi. Huchibang a Amalek te'n attack i chi hiam, sim a, a gam uh a zi leh tate uh laksak a, a om lai un David a hong kap a, a hong kap zel a. Huchi'n nak kah lou mahmah hih manin a, a aw leng om nawnlou hial khop in a, a aw bei tan in a hong kap ahi chih Laisiangthou ah i mu ahi. Hichibang dinmun tuh David ading in supna lianpi ahi a. Hichibang dinmun tuh David ading a zahlakna thupi tak ahi a. Hichibang dinmun tuh David ading in a, vangtahna dinmun thupi tak ahi. Saul apan a taikhia Israel mi himahleh Saul apan taikhia Israel gam a khosa theilou in a om a. Kumpi dia thaunilh himahleh galtai in a om a. Philistine te va panpih sawm in om mahleh leng panpihtu ding nasan a deihlou in a om a. A zi leh ta leh a neih leh lamte tengteng laksak, a inn a loute hal tumsak kangtum in a om a. Kemtu, vengtu ding neilou in a om ahi. Huchia a om tan chauh hilou in a, huai a sepaih a va galkuanpihte zi leh tate leng lakkhiat a om, gal a lak a om ahih manin, a kuanpih amah it leh ngaite leh amah nungzui gige chia a theih mite tuh hehnemtu ding, hichibang hun a panpihtu ding a a lamet mite a hong kikaikhawm ua. Nang ziak a ka zi leh tate uh lakmang a om ahi, chi in a hong thangpai ua, suang la in David suang in a hong den sawm ua hi. Israelte paidan a suang a kiden lup chih pen, suang a den kichi tuh, tulai pau leh capital punishment chauh hilou in a, a mohpaih penpente uh suang a ana den lup ua hi a. Thukhun Thak ah i mu a, Stephen suang in ana deng lum ua. Judate paidan a. Romte paidan a hileh bel, criminal i chi hiam, gawtna sang penpen cross a kilup ahi a. Babylon te paidan a gawtna sang penpen tuh meilak a pai ahi a. Gam a tuam dungzui in a, gawtna tuamtuam ana om a. Hichi hun lai in David tuh gawtna sang penpen a gawt ding leh mohpaih dingin amah heute nasan in leng suang a den dingin i pan la in ana kikaikhawm, ana kikaikhawm uh ahi. Hichibang dinmun a, a zi leh tate lakkhiat a, galte khut a om a, huan amah seppih mahmah a, amah panpihtu ding leh hehnemtu ding ten hehnem lou a, suang a deng ding a a kisak lai un, hichiin Kumpi David in thu a hong gelh ahi. Huan David a lungzing mahmah a, michih a tapate uh leh a tanute uh ziakin mi tengteng a lung uh a noplouh mahmah a, amah suang a den thu a gen ziak un. Himahleh David bel Pathian Toupa ah a kihihhat hi. Himahleh David bel Pathian Toupa ah a kihihhat hi. Toupa'n a thu i sim i tan chiat a din vualzawlsak ta hen. Amen. Tuni'n a hichibang dinmun, dinmun haksa tak, den a ka gen bang, keimah mimal ah leng ngaihtuah leng ka na ngaihtuah ngam vual louh dinmun ah i na om lai in a, i om lai in a, hichibang hun a, hichibang in a hi in, hichibang kha chi in chi a, i taksa vai a experience hiam, ahihkeileh thil tuamtuam a i tuah khak louh pen va kikhamuan ding hi, va kihehnemna thu va gen ding hi thil haksa pi ahi. Himahleh tuni a, a bik tak a innsung mite, sun taktak tute a kiang a i ka hong gen nop thil thum a om a. Pathian a bangchibang a kihihhat ding i hiam? David in hichibang hun haksa tuah lai bangchibang a kihihhat ahi hiam? Chih hi thil thum in ka gen nuam a, khatna dingin David in a Pathian hat nei i hi chih a thei. David in Pathian hat nei ahi chih a kithei. Tuni'n a leng Pathian hat nei i hi chih tuni'n a i kithei thak leh uthuai sa hi. Pathian a ding a kihihhatna dingin, Pathian a i kihihhatna dingin, amah hat, muanhuai, a thahat ahi. Eite bel i hat kei uh, eite si pahpahte hi uh, i lamet ma a leng site hi uh, kikem leng kikem theilou hi uh. Minute 1 minute 2 leng midang lou a, eimah leh eimah a leng kikem theilou mite, himahleh Pathian tuh Pathian hat Pathian ahi. Thilhihthei Pathian ahi. Bangmahloute panpihtu i Pathian ahi. Paul mahmah in leng ka hatlouhna ah hihhat in a i ka om ahi, chi in a Pathian ah hihhat in ka om ahi, ana chi ahi. Sam 103-na i David in tuh hichi'n a gen a, pa in a tate a hehpih bang in a Pathian in a a tate i a hehpih ahi. Aman tuh i kisiam dan, bawl a i om dan, leivui a bawl i hih dan uh a hong thei a, huaiziakin a aman tuh a hong hehpih mahmah hi, ana chi ahi. Mihingte kisiam dan hatlou leh si thei ding a bawl i hi a. Mihingte hatlou dan, i kum a hong tam deuhdeuh leh i taksa hong kiam deuhdeuh hih dan, i kum a hong tam tou dungzui a i selte si tou, si tou, si tou zel ahih dan Pathian in a thei a. Huaiziakin Pathian nangawn in leng a hong hehpih mahmah. Amah hat, Pathian hat nei hi. Pathian ah muanna nei dingin, Pathian ah muang dingin, amah kihihhat dingin, i a thakin tuni in i kingen, i kichial ahi. Pathian i kihumbitna, amah ah i kihumbit kei leh, hichibang dinmun haksa ah tuh i bitna ding i mu kei ding ahi. Martin Luther in Reformation a hong pat ding kuan in a, lawm leh vual amah panpihtu ding sepaih galvan kumpite England gam sungah a nei nawn kei. Huchiin gal hong tai a, la khat a hong phuak ahi. Pathian i kulhpi muanhuai ahi. Hihsiat theihlouh galven buk. Pathian i kulhpi muanhuai ahi, tuni in amah muanhuai ahi. David in leng hun haksa tak a tuah lai in Pathian kulhpi muanhuai, Pathian ah ana kihihhat. Pathian ah kihihhat chauh hilou in a, kulhpi muanhuai chauh hilou in a, Pathian hat a a kihihhat chauh hilou in a, Pathian hat a theih kia hilou in, chang 7 leh chang 8-na hichi'n ana gen nawn a, Pathian tuh panpihtu, huhtu ahi chih ana thei. Panpihtu, huhna tuh Pathian ah kiningching ahi. Pathian ah kiningching ahi chih i kumpi David in ana thei a. Sagihna, chang 7 ah, huan David in Amalek Ahimelek tapa siampu Abiathar kiangah siampu puannak hong laksak in, a chi a. Huchiin a Abiathar in siampu puannak David adin a va laksak a. Huchiin Pathian ma a hong khuk din a, Pathian kiang, Toupa, ka zi leh ka tate galte khut a om ahi, delh leng ka pha diam? Kap kawmin Pathian kiang thumna hong nei a. Huchiin Pathian a dawnna a pia, delh in, na pha ngeingei ding, delh in, a chi. Chang 18 ah hichiin a thu a hong kigelh a, David in Amalek mite lak tengteng a la nawn vek a, huan David in a zi nihte a hon khe ta. Huchiin a lian a neu in, a tapate uh, a taneute uh, a gallakte uh leh a thillak himhim bangmah tan a nei kei, nutsiat a nei kei. David in a laksak nawn vek ahi, ana chi, a chi ahi. Tuni in a David in a zi leh tate tan a, a neih a lamte, a gallak, galte laksak a, tan a hun haksa tak a tuah lai in a, a kumpi puan a la, a siampu puan a la a, siampu puan a kithuam in Pathian kiangah thumna nei in panpihna a ngen ahi. Pathian a panpihna kiningching om ahi chih David in ana thei a. Pathian a a taksakte bukim ahi chih David in ana thei chian a, Sam 23-na, a ganchinna akipan in a Pathian muanhuaina a hong gelh khia a. Sam 51-na, 53-na, 32-na te ah, Pathian a khelh hun a leng, a kiang a kipulak chiang a, a khelhna, a tunggikna tengteng bitna tun ahi chih David in a thei chiang a, ana kipulak a. A kipahnate, a lungkhamnate, a mangbatnate tengteng Pathian kiang a, Pathian kiang tun leng, huai a kiningchinna om ahi chih ana thei a. Zi leh tate a chan lai nangawn in a leng, David in hiai bang thu ana gen ahi. Jeremiah 33-na tuh hon sam lechin ka hon dawng ding. Thil kisel na muh ngeilouhte ka hong musak ding ahi, chi in a ana gen ahi. Tuni in a leng suntute a biktakin Pathian a kihihhat dingin, Pathian a kiningchinna om ahi chih i thei thak leh uthuai sa hi. Ka tawpna pen dingin a chang 8, 18 leh 19-na hichiin ana kigen nawn a. David in a mansuah tengteng mukim sipsip a, galte khut ah bangmah a chan louh mah bangin tuni in a Jesu Khrist ah i chan tengteng, Jesu Khrist ah supna i chih tengteng mukik i hi. A ziak tuh gingtute lametna hing neite hi ua. Han tan lai in a han hilou van hi tunna ding ana chi a. Gingtute lametna tuh kum 27 tan ahi kei a. Gingtute lametna tuh kum 90 tan ahi kei a. I lametna uh tuh sak a han tan leng ahi sam kei a. Tuni in a ginna, lametna hing, tangtawn tangtawn a hing, Pathian toh khosa khawm a lametna nei mite gingtute hi. Sun in a tuni in a om mah lehang, khitui luang in a om mah lehang, tuni in theisiam lou in a om mah lehang, tuni in lungngai in a om mah lehang leng, van mite a ding a kipahna ni ahi. Van mite a ding a moulopna ni ahi. Van mite a ding a ni thupi ahi. Tuni in a i a thakin ngaihtuah ni. I khituite, i kipahna Pathian a hong suaksak ding lametna hing Jesu Khrist ah i a thakin nei nawn ni. Leitung tan a i hinna ngalou in a Pathian toh tangtawn tangtawn a hinkhua zang khawm ding hi. Huaiziakin Pathian mah kihihhat dingin i kisa ni. Pathian ah hanna om ahi. Pathian thahat ahi. Amah vualzawlna, a thilhihtheihna kiningching a om ahi. Jesu Khrist tungtawn a lametna hing kinei hi. Thohnawnna, lametna kinei hi. Khrist thohnawn ziak a gingtute tengteng thou nawn a, khatveitei i kimu nawn ding hi, chih tuni a i kikhamuanna thu saulou a i gen. Hileh Toupa'n thu saulou i gente tamchiat a din vual hong zawsak ta hen. Thumna saulou kong nei ding. Pa Pathian, sihna leh hinna tunga i thuneitu nang na hi a. Kouten hun ka sak louh lai un a leng nang hun sa na hi ding a. Kouten ka thuak siam lou ua, Ka ngaihtuah bat louh lai uah leng Toupa nang hun sa na hi ngei ding a. Tun koute hong dong kha a kikum kha ding hi leng hun ka sa nai het kei uh Toupa Pathian. A tate ka en ua, ka pasal ka en ua, inn a loute ka en ua, Toupa hun ka sa nai mahmah kei uh. Himahleh leng Toupa Pathian na vaihawmna, sihna tung a na vaihawmna tung a vui thei vual ka hi kei uh. Lametna hingna hong piakte ziakin sihna tuak mahleh ung leng Toupa Pathian, thupina, pahtawina ka hong pe masa uh ahi. A biktakin tu sun hun in a Toupa Pathian, Tantante, Chingchingte, Sangsangte leh a pasal mahmah dingin ka hong ngetsak thak uh ahi. Amaute ka en ua, mihing ngaihtuahna ah Toupa ngaihtuah bat ding ka nei kei uh, nang bang ka hong mohsa kha uh Toupa. Hihtheih neilou ka hih man un. Tuni'n hiai naupangte nang a kemtu hong hi inla, nang amaute poimoh taksakte petu hong hi inla, amaute lungmuan khamuantu nang hong mahmah leh chinchin na kiang ngen ka hong thum ahi. A pasal tuni'n na kha in pawl in, hehnem in, taksa hi'n kha hi'n a Toupa lungsim hileh hahna pe dingin na kiangah ngen ka hong thumsak ahi. Innsung mite tuni'n Toupa a thakin ka hong thumsak. Na khamuanna, hankhenna, lametna nei ka hi uh chih tuni'n a thakin hong phawksak inla, tuni a ka khitui luanna uh kipahna khitui hong suak ding ahi chih lametna, thohnawnna lametna tungtawnin nang hong khamuan leh chinchin na kiang ngen ka hong thum ahi. Thupina nangmah kiangah pia in, Jesu min in ka hong thum hi. Amen. Kei tangin ken.